sy'n unigryw i'r bootcamps ydy fod yr rhain wedi cael ei datblygu ar gyfer pobl sydd yn meddwl neu'n styried cychwyn busnes. Diolch yn gwrs ffurfiol, mae jyst rhoi cyfle rhyw fforwm anffurfiol i bobl ddwad i safle busnes, i ymchwilio i beth sydd angen i ddatblygu syniadau, ac hefyd i gwrdd â bobl sydd yn rhedeg busnes. Da ni'n dod i leoliadau lle mae'r busnes yn cael ei redag a da ni'n cael cwrdd ar perchennog. Wedyn mae yna'n gyfle prin a gwerthfawr iawn i rywun cael rhannu profiadau a cael gweld sut mae rhywun yn gallu datblygu. Felly mae'r bootcamps ar gyfer y bobl i gymryd y cam cyntaf yn y broses o gychwyn busnes. Does na ddim profil nodweddiadol o bobl sydd wedi bootcamp. Mae bob y math o bobl, rhai ifanc, rhai hŷn, rhai gefndir, amrywiol. Felly does na ddim profil gwahanol. Yr unig beth sydd yn gyffredin ydy bod pawb sy'n dod i'r bootcamp yn meddwl am dechrau busnes. Mae wedi dweud, os dwi'n licio cychwyn busnes rhyw dro, a mae wedi gweld neu clywed am bootcamp, a wedi bod reis mi a i weld hwn, i weld os fi rhaid fynd y cam nesaf ymlaen. Felly, da ni'n cael bob math o bobl. Oes mae yna straeon da iawn yn dod o'r bootcamps. Mae'n nychryn i weithiau y pethau sy'n digwydd. Mae hwnni am rei sy'n mynd ymlaen i werthu tai, rhaid i tai ar werth, mynd ymlaen i adeiladu pethau newydd. Dwi'n meddwl bod y bootcamp yn gyfrifol 100% o bellfor, ond jyst fod y bootcamp wedi cyfrannu'n bach i roi'r hwb bach na ymlaen i bobl fynd ymlaen efo'u syniadau. Ac dwi'n gwybod o'na rhywun wedi bod yn y bootcamp rhyw 2 mis yn ôl, a fory mae'n agor siop. Felly dwi'n meddwl fod y bootcamp wedi cyfrannu'n bach at hynny. Felly yndi mae o'n weld yn gweithio, ond to fydd yna rhain dod i fan hyn a fydden nhw'n gwneud dim byd allan ohono fo. Diolch moch, does na ddim pwysau i wneud dim byd. Ia, fydda i'n canfod fod y sesiwn lle da ni yn cael sesiwn holi ac atab efo'r perchennog busnes yn un o'r rhannau mwyaf gwerthfawr o'r bootcamp. Achos dyna lle mae rhywun cael gofyn y cwestiynau calad a cael gweld profiad go iawn lle mae yna rhywun wedi cychwyn busnes ac yn rhedeg y busnes. A mae yna werthfawr iawn achos mae pobl gallu uniaethu dyn efo pobl. Wedyn mae o'n cyfrannu lot at y bootcamps. Dwi'n meddwl enghreifftiau gwir o busnesau sy'n bodoli heddiw yng Ngwynedd. Dwi'n meddwl mae gweld a siarad efo bobl eraill sydd wedi bod drwyddo fo yn llawer fwy adnodd na dim ond clywed yr theori tu ôl i ddechrau busnes. Grant busnes ydy Cronfa Galluogi ei hun. Mae hi'n grant sy'n gallu cynorthwyo dechrau busnes newydd yng Ngwynedd. Mae yna 3 potyn gwahanol. Mae yna un ar gyfer busnesau gwledig Gwynedd. Mae yna un potyn ar gyfer sector dwristiaeth a mae yna un potyn arall ar gyfer teuluoedd fferm. A wedyn mae'r grant yn cynnig fyny at 5,000 o bunnau ar sail 50% o gyfraniad cost y brosiect. Da ni wedi cefnogi nifer fawr o busnesau yn y 2 flynedd dwytha. Maen nhw wedi ymrywio fan onast o Wynllan yn Pen-y-Groes o'r enw Pandu, i rywun sydd yn gwneud creffta, i rywun sydd yn gwneud gwaith digidol lle, so mae'n amrywiaeth eang. Swn i'n awgrymu unrhyw un sydd efo diddordeb cychwyn mewn busnes ac eisiau gwybod mwy am y grant a'r cymorth sydd ar gael, cysylltu efo fi neu Rachel sydd yn y swyddfa ym Porthmadog. Rhyw ffôn dim 1766 514 557. Rhoi caniad i ni, nawn ni sgwrsio am y cysyniad busnes gennych chi a nawn ni roi chi ar y ben trywydd o'r ffordd iawn i fynd amdani. Fedrwch chi gadw gysylltiad efo ni drwy sbio ar ein tudalen Twitter, @Galluogi ydyn ni ar Twitter, neu sbio ar ein tudalen we ar Facebook, Cronfa Galluogi ydy'r tudalen ar hwnna. Mi fyddan ni'n diweddaru hwnna'n gyson efo'r digwyddiadau nesaf sy'n ymlaen, so cadwch eich llygad ar hwnna.